Commerce School da Oza Oiba Irom Umakanta Kauba Magi Chinga Makha Fura Makhongda Leiba Yumda Sakhangdaba Singna hand grenade ama thamjilamne haide Presna Fangba Paw Man Hai hand grenade aduga loinana KCP MFL haina thaba letter head amada Gasi nini humnigi manungda call tawrakadabane Aikoina thamlamliba port asi manghalabadi ahum thokna singadabani haina angangba majugi mukna iba cherol amaso thamlamki haide Hand grenade adunga si ayok pung tarama thoiga minute ni phumari dom tabada thamjilambane bom leire haiba khangnarakpadagi Singjamai police station da paw piraba matong police ki team ama laktuna bom madu aswai angam yaudana laukhatkre haide thawdog adabu yaningdaba phungdoktuna ngasi Chinga Makha Fura Makhongda leiba community hall da Chinga Makha apunba nupi lamjing lupna sinduna wakat mifam ama chathakre wakat mifam maduda saruk yakibi Chinga Makha apunba nupi lamjing lupki president Soraisam Syamana hai yum kungna tariba mafam asida bom thamjinduna misimina thokpa yaba thabak chatharamliba se akanba mongda condemn tawe karigumba yanadaba leirabaso miyoiba ama oina ningthina wari sanaraga yanaba puraknaba honabiyo ingna chikna leiriba mafam asida asigumba agi tujungba bibagi thabaga se makha tana chathabigano hainaso mahakna makha tana phongdukhe ngasi ayuki pung 12 muk taba matamda khoi ja umakanta ko ja magi yumda bom ma thamjan biramne na thammi bo bom se khoi kanana kamai tongna karigi damata thammi no haibodo khoi modumadi khoi khangjadre loina na asigumna ba yamna tamthiraba mi sibya ba bom ma pung rabi yumlak ase ja thamjan biramba se masi ngasi thammi ba se matungdadi amuhanna khoi simuse thamhanjaningde loina na mioi bangaktani wari chanaraga thabak thauram khudingmak loinamak tanaraga jaba ngaktani adun tanabiu ngangnabiu yanana ba hainabiu loina yanana bangaktani loina na asungba siri matungdadi amuhana singumba khoi Chinga Makha swalamjamse yam sikna ingna lejaba adugumba yamna amugi su solonga akaiba tawjataba yam chikna ingna lejaba Chinga Makha ni masija suguma tanchiba bomse thambiduna aki khang myam de pi base matungdari amhana tawbinu hajai